Harughat constituency Arloalong by election padode de APHLC asong pen kachisong ki padopo. Sonsi BJP arachari asong atom APHLC asong atom aphan nang kaphere ajoksi Havar Kehat constituency along by election padohai hedet lapen town committee municipal board ki liksitami padohai hedet pusi jai kathar ningjepon. Sonsi Havar Kehat hospital adung atuwa rakung along aruni phaing koyarni All Party Hills Leader Conference APHLC asong atum ing samjen pen ing nibonsi by election aputha kachisong pen labangso kachisong ponalong APHLC amai puja ai kathar kaningje ponki APHLC aphanang kaphere ong amat Harughat constituency along by election pado dedet lapen town committee municipal board election sitami pado hai hedet lahai ke bongo sena lapen RSS atum abidi langno asai si keklem pon lo pusi jai kathar ningjepon lasi non lahayalam kia putha governor aphan pini angbong pinpora lo pidamji pusi pherang ke angno ningjepon. News report Public TV Karbi Anglong. Bangladeshi होशियार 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 Bangladeshi होशियार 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 Ni pona thegala hai law chu October troxy chu ning 2024 aningkan ilitum kaching hon Ojit Kumar De ilituma deputy chairman law lapen MSC dak Harughat pen alangli dak pirthe pen chu obup lo anke la 1951 are rules constituting district council la so rule ateng 16 rule 16 ateng pen lote governor si la ke vacant lo pu punang po asid vacant lo pu notice pinang po la pen ke la puan atarik ang bong election by election doji pu punang ji ange non ciklo John Troxy ta so selo governor no anda notice pipelang la pen election kape doji alam ta thangda lang klelang lason pulo tangte la ke demokrasi aron la ke violate le la ke karkan le la arkan pet penajok Harughat MSC area amunit atum ke alang litum a representative avedet le alam the bangga representative avedet lo te alang litum aphan kaningje dunji abang munit avedet le la hello council long ning hok tame kaningje donje ke claim ya bang avedet la si nilitum pulo elect non governor la 2013 aningkan amendment do 27 amendment do la so rule 16 aputhak la so teng pen notification pi serak nangi la Harughat MSC a constituency ke ing thai dang lo la ke kachipai pu bang avedet lo pura alangli governor si notice pinangi la pen election pe du thu serak nei la jasement ne litung kipu la pen isia bangke dipu municipal board la pen along town ko Harughat amatalo Harughat municipal board la pen Hamren municipal board la pen ke dong mukak town committee Bokulia la pen ke Dengau la pen Langhin la pen ke Bukajan la pen ke Fuloni do lang election no anda pedo de ningkan dam bom la binong ke ningkan ke thom pen batai si election pedo nangi town committee an ke setan non anda pedo de la alang litum aron repensi non anta la ad hoc committee si selamver la son ge la ke democratic karkan lo rat atom phan democratic ajak kong cepa har jak long ledet lo la pen alang litum rat atum ko pima aning ke hang hala so alam ningje long ledet lo la potsi nonomat election la town committee municipal board along an election pedo serak nei pusin itum pini ta dak dolo arni siat ta dolo pini ta dolo akon itum ako son a meeting do to bomb jilang demonstration do to bomb jilang